Late nambat 116. Sihna panin hotkhiat manin lungdam kohna. Topa ka it hi, bang hang hiam cihleh amah in ka aw hong za in ka thumnate hong ngai hi. Amah ka sapsialin ka sapna aw hong ngai hi. Sihna khau in kei hong gakcip hi. Leinuai sihna in kei hong mancip a, natna le lungkhamna ka thuak hi. Tua ciangin Topa tungah thu ngenin, Topa aw, nang tungah kong thum hi, kei hong hon in ka ci hi. Topa dikin thuman a, i Pasian in hehpihna nei hi. Topa in thu thei lo mi hong kem a, kei hong kiniamkoih ciangin amah in hong huh hi. Lungmuang takin ka om ding hi, bang hang hiam cihleh keima tungah Topa thunuam hi. Topa in sihna panin kei hong honkhia hi. Ka khituite hong kangsak a, kei hong guallelsak lo hi. Tua ahih ciangin mihingte omna leitung Topa mai-ah nungta in ka vak kawikawi hi. Nakpi takin gimna ka thuak hi, ka cih hun ciang nangawnin ka upna mah ka len cinten hi. Lunghimawhna tawh mi khempeuh zuau gen vive hi, ka cih hun nangawnin ka um lailai hi. Kei tunga ama thupha tampite Topa tungah bangci thuk ding ka hi hiam? Topa in kei hong hotkhiat ka lungdamna hangin ama kiangah tuiphih biakna ka paipih ding hi. Topa tungah ka thuciamna sa pen ama mite khempeuh a kikhopna munah ka pia ding hi. Ama mi siangthote a sih ciangin Topa in na sa mahmah hi. Topa aw, kei pen nangma nasem ka hi hi. Nangma nasem ka hi a, na nasem nuta ka hi hi. Keimah hong kikhihnate nong sutkhiatsak zo hi. Lungdam koh biakpiakna nang tungah kong pia ding a, Topa tungah thu kong ngen ding hi. Jerusalem khuapi aw, ama mi khempeuh a omna sung, Topa innhuang sung, nangma laizangah Topa tungah ka thuciamna sa ka pia ding hi. Topa phat un.